On Yom Kippur 1973, a coalition of Arab states launched a surprise attack against Israel, resulting in the loss of thousands of lives and threatening its very existence. Just several days prior, the Rebbe wrote a letter and urged that it be distributed in Israel before Yom Kippur set in. It was addressed to the sons and daughters of Israel. Wherever you may be, may God be with you. The letter emphasized the unique mission of the Jewish people, reassuring them of God's protection and pointing out that throughout their history, quality has always triumphed over quantity. Here, in a talk delivered several weeks after the end of hostilities, the Rebbe casts light on the role of quality versus quantity in modern-day warfare. איז דאך על פי דין, איז וועמען דינגט מען פאר א שומר אדער מען קלייבט אויס פאר א שומר, דארף ער זיין א בריא ושלם וכו', ווי די דינים פון א שומר בנוגע צו רכוש, על אחת כמה וכמה בנוגע צו נפש. ביחד עם זה דארף דער שומר וויסן אז אם חס ושלום הוי' לא ישמר עיר, איז אָט אָ דעמאָלט ווער איז דערנאָך מסייע? לכאורה, וואָס דאַרף מען האָבן דעם שומר, וויבאַלד אַז דער אייבערשטער היט די שטאָט? איז דאָך כאמור לעיל ממה נפשך, אם הוי' לא ישמר עיר, איז דעמאָלט איז דער שומר גאָרנישט ניט איז דאָ שוא. און אויב הוי' שומר די עיר, איז וואָס דאַרף מען האָבן דעם וואָס דאַרף מען האָבן דעם שומר? איז דאס כאמור לעיל אז ס'דארף געטאן ווערן בדרך הטבע, דער שומר דארף אבער וויסן אז ווער איז דער שומר איז דאס דער הוי' ישמר עיר און ער איז דער שליח כדי דאס זאל זיין א לבוש אין דרך הטבע. וואס דאס איז דאך אויכעט בפשטות אז בשעת מ'זאגט אז השם הוי' אלקיך מתהלך בקרב מחניך, להצילך ולתת אויביך לפניך והיה מחניך קדוש, קומט דאס אלץ צוזאמען, דער והיה מחניך קדוש מיט להצילך ולתת אויביך לפניך, ווארום דער שומר ווייס אז דאס איז השם ישמר עיר, און ער איז דער האט דעם זכות אז ער זאל זיין אט דער וואס דורך אים וועט דורכגיין די שמירה פון דעם אייבערשטן, במילא דארף ער דאך מסכים זיין צו זיין משלח אט דער וואס קלייבט אים אויס און שיקט אים, ער זאל זיין דער שומר העיר און ער זאל זיין דער שומר הקיבוץ, און ער זאל זיין דער אויף וועמען ס'וועט חל זיין די ברכה להצילך ולתת אויביך לפניך. ווארום והיה מחניך קדוש. מען לעבט זיך אין א חשך כפול ומכופל ווי גערעדט פריער, און דער חשך ווערט נאך שטארקער מזמן לזמן. כדי מאכן לייכטער פארשטאנדיג אט דעם נסיון האט מען דאס אריינגעשטעלט און דאס איז געווארן א שיטה מהלכת אפילו בין אומות העולם. מיט דורות צוריק האט מען געוואוסט אז ווער וועט מנצח זיין ווען איין צבא פארמעסט זיך מיט א צווייטע אט די וואס איז שטארקער אין כמות, ער האט א גרעסערע צאל חיילים און האט א גרעסערע צאל חרבות ורומחים וכיוצא בזה, איז אט דעמאלט וועט ער מנצח זיין. במילא וועט לכתחילה וועט זיין תיפול עליהם אימתה ופחד, וועט מען לכתחילה ניט גיין אין מלחמה. מדור לדור ומשנה לשנה האט זיך געביטן דער גאנצע יחס הכוחות. איצטער איז לגמרי ניט נוגע דער כמות, וויפיל חיילים האט דער צבא, וויפיל חיילים האט דער צווייטער צבא, ס'הענגט אפ וואס פאר א נשק זיי האבן. און אין דעם נשק איז ניט נוגע אז זאל זיין א חרב א לענגערע און א שטארקערע וכו', אדרבה וואס דער נשק איז מער איידעלער און וואס דער נשק איז מער פארבונדן מיט חכמה און מיט שכל. איז אָט אָ דעמאָלט וועט ער מנצח זיין, אף על פי וואָס לנגדו וועט שטיין אַ כמות עצומה, נאָר וואָדען, דאָרט וועט פעלן די חכמה מיט די אויסגערעכנטקייט, מיט די אַלע חכמות וואָס איז דאָ, ווי אַזוי מען דאַרף אויפמאַכן נשק, וואָס איז פאַרבונדן דווקא אין דורות הכי אחרונים. און וואס איז דער חילוק כמות האט זיך יענער נשק שלא בערך א גרעסערע, איז אט דא זעט מען בגלוי ווי אזוי איכות איז גובר אויף כמות אפילו ווען ס'רעדט זיך וועגן עולם הזה הגשמי והחומרי, אויב דאס איז אזוי בנוגע צו דומם. נשק איז דאך א ענין פון דומם, על אחת כמה וכמה אז דאס איז נוגע בנוגע צו די אנשי צבא אליין. ס'ניט אזוי נוגע צי איז ער גרעסער בכמות, ס'איז נוגע ווי אזוי זיין מצב נפשי, וואס אט אט דעמאלט איז החלש יאמר גיבור אני, און דווקא ער וועט מנצח זיין דערפאר וואס דער גדול בכמות איז ברפיון ידיים און האט אין זיך ניט קיין חיות פאר דעם ענין אויף וועלכן ער גייט מגין זיין אדער פאר וועלכן ער מאכט די ענין של התקפה. אויב דאס איז אזוי כאמור אפילו ביי אומות העולם, אפילו אין עניינים חומריים לגמרי, וואס האבן קיין שייכות ניט לכאורה צו קיין ענין של רוחניות, ביז וואנעט אז דאס רעדט קאן זיך גאר רעדן וועגן עניינים של הרס וחורבן, איז אפילו רחמנא ליצלן איז אפילו דארטן ניט נוגע די כמות, ס'נוגע די איכות. על אחת כמה וכמה ווען ס'רעדט זיך וועגן א ענין פון בני אדם, פון מין המדבר. על אחת כמה וכמה ווען ס'רעדט זיך וועגן גוי קדוש וואס ער געפינט זיך אין ארץ הקודש, איז אט דא דער ערשטער ענין וואס ס'דארף זיין בנוגע צו דער שומר און דער מגין ושומרים ומגינים לשון רבים, ביז דער ענין פון יוצא צבא בישראל איז דא נוגע לכל לראש ווי געזאגט פריער, מ'זאל וויסן זיין אז דאס איז הוויה ישמר עיר. און ער דארף זיין נאר דער שליח, דער שקד שומר והצליח.